Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управлени наркӑмӑшлӑ хутӑшсене тупса палӑртассипе малалла ӗҫлет. Специалистсем лавккасенче снюс текен продукцие шута илеҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне 63 суту-илӳ вырӑнне тӗрӗсленӗ. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗнче наркӑмӑшлӑ продукци тупса палӑртнӑ. Чӑваш Енри гигиенӑпа эпидемиологи центрӗнче биотестировани мелӗпе ҫичӗ туртмалла мар никотин хутӑшне тӗпченӗ. Тӗрӗслев вӗсем сывлӑхшӑн сиенлӗ пулнине ҫирӗплетнӗ. Ҫак продукцин сиенӗ питӗ пысӑк. Мӗншӗн тесен ӑна ытларах конфет, мармелад евӗр туса кӑлараҫҫӗ. Шкул ачисем ытларах ҫак продуктсене туянма пултараҫҫӗ. Вӗсемшӗн вӑл питӗ сиенлӗ пулать. Чӑваш Енре шкул ачисем ҫак им-ҫампа аптранӑ тӗслӗхсене шута илмен пулин те аслисен те, пӗчӗккисен те питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Швецире туса кӑларнӑ никотинлӑ хутӑша лабораторире шӑшисем ҫинче тӗпченӗ. Унӑн хӑрушлӑхӗ виҫҫӗмӗш класлӑ пулнине ҫирӗплетнӗ. Снюса ҫинӗ чӗрчунсем пӗр минутранах вилнӗ. Экспертсем палӑртнӑ тӑрӑх, хутӑшра наркӑмӑш нумай сӑмахран ҫакӑн пек пӗчӗк пакетра никотин тӳпи темиҫе сигарет пачкинчен те ытларах пулма пултарать. Ҫавӑнпа вӑл сывлӑшшӑн питӗ сиенлӗ.